Morigereria, tokorana ase ekaunti ya Kisii, ekero chingaki obotukanu bwanyare koba bokwenekigwa ase amatuko a bwango iga kororokana ase esecta eria y'oboonia bw'obwoyo boria botancheiri ime y'ekaunti ya Kisii, nigo bono aboonia besokire na kogikeria baria bagokwana kobwatikana nokoonigwa kw'obwoyo boria botaikeranetie ebirengo ase ekaunti iga ase ekiombeko gia Kisii Fertilizer Group kianyare koba gekobaboria gose gekoboria eserekari na ekiombeko keria getenderete oboremi Koringoria amoyo ayio na koenekia buna keragochia koonigwa gochia ase abaremi nare ase ebirengo biria biancheire. Ase bono batuguteire are chinkwana buna nigo amoyo aria agenderete koonigwa ase ensemo iga nigo ataikeranetie ebirengo. Omorikito Dipo na Sanya na Sanga nabarabwo nabo notwariganie oroboti roigo ase enchera y'oboikeranu. Abaoonia amoyo ime y'Ekaunti ya Kisii nigo bono besokirie Na kogikeria egekora maega y'omonto kobwatwa gakoonia obuya obotancheiri. Eng'ana bagoteba ng'a nigo bono egendererete kobasareria echiiro, naboigo nigo egendererete kobaretera esegi gati yabo amo neserekari. Buna tokegenderetie egekundi giaito ki'obwoyo, eke negekundi kegopima obwoyo mpaka obwa egekombe, obwoyo oboke pi. Twabeire tokogenderera igo korwa twachagete gocha gocha ntwanya konyora amagoso ande. Ministry of Agriculture enyene eyachete mpaka echiro yaito ya Daraja Mbili ne chichiro chiaito chia Suneka goetanana bagatobanga na gotoa amachiko buna togokora ebiashara biaito. Lakini korwa abwo nabo togendererete ase chingaki echi chionsi goika chingaki echi iga, twacha konyora omochando oyomo bwa abanto toka, oyomo oyio otoka okobwata obwoyo akare korusia ase akare korusia, agacha gotwambukisa oborwaire, naende ande ake totamomanyeti, naende taiyo ase eregister yaito y'obwoyo. Ekiombe ekio kia Kisii Fertilizer Group gekoragwa nomonyakerogo Joseph Nyakundi. Nigo bono babeire basemeretie oboonchoreria obwe gose esecta eyio y'oboonchoreria ne chiamate chiabo. Inche narigia obobe emiaka arubaini, mpaka bono buna nde iga. Tiga bono naigwete abaminto bagontebia nete gochia, oboyo bwabeire obobe nkobwatwa tore, rende twaboka naki tiga toche, torore ng'a gose naki tokonyeke, na inche buna nao nkwerageria korwa nonya na omogaka iga akwete kare, emiaka no gosini na sita, bono nki ndarie. Twabeire tokoonia amoyo aye egeka egetambe sana, ntitwanya korora bokong'u bonde bwensi. Intwe bono twachia tokanyorana ng'a abaminto mbare batokire iga abakorosia amoyo, gose bakare korosia, gose ng'ai bakare korusia, ntomanyeti. Chagete ebiasara ebi kare sana yarenge two or three yokoonia obwoyo gopima na emetororo. Abwo ase nkagerete ng'a nonya na omwana one omotangi iga achagete enursery, goetera enchera yokoonia obwoyo mpaka okorire ecollege, yokabere nere university aria. Goetera oboyo obo. Ekero bono bagoteba ng'a oboyo nobobe igo togokumia sana, ase eng'encho omoremi nkoneria oboyo, iga agochunguria emekebe ebere, etano. Nonya nabo chingaki echi chie riberera, abaonchoreria abwo nigo baba bagotenenigwa gokora oboonchoreria obwo bwabo. Ase bagoteba ng'a eganga y'abenene anene nokorigereria omonto ore nokonyora gwa inse. Eregister yane buna inche secretary, monto oyio timomaeti naende timobwati ororo, lakini nabo escandal yatoka ng'a obeire okoreta obuya bw'okonya botari obuya. Bono eki kegatoreterera buna intwe abagriculture bakang'ea gotominyokia ng'a ntotakeiri gopima moyo, eyio yaretete riberera rinene ase abang'ina aba buna mobaroche iga, ase eng'encho chironi baimogeti nigo tokogenda twuye obuya korituko chiaito chia obosongo, chironi bamenyerete. Totige tokonya gopima kera omonto nare otari kwenyara gochia kogora kilo hamsini, goika torete bono kere to tomopimere oyotagete enusu, oyotagete ekilo, oyotagete omotori omotorire. Inche buna inde iga timbwati biasara, nonya omogondo mbwate nigo ore gose 50 per hundred, sintanyare gosimeka nonya ebituma nkorusia mogondo ndagerie abana, ng'akane eschool fees. Ensemo naywe nigo bono bagoteba ng'a nigo berendete bokong'u anene ase okobwatia amachiko. Agateba, Togore amaburi tokagora, tobere under the shade, inde ekero tonyare koba tokoonia oboyo mbokoba exposed. Aba mbamanyete amachiko ayio, na intwe ntwanyaitaberete amachiko ayio. Onye kende keragere naende batobekere richiko rinde, lakini batotige toonie oboyo bwaito. Ekerero kiabo gochia ase eserekari nokobaa ribaga riokogenderera koonia amoyo ayio baigete kogora, anene mono banyare gwesokia mbare tayari ase okorengwa. Bono inche nare gosaba Ministry of Agriculture ase ogwancha kwaino twatugamire ase amagoro aino kobasaba okwabera onye rigoso riatokete tari twensi twabwate rigoso. Ngacheche mpaka chiduka chiaito ase twaseseri na amoyo aito na amayari etigeche. Baiche ase chichiro chiaito twarete oboyo, bagocheki, barore ng'aki oboyo obo tokoonia, nomochanga tokoonia gose noboyo tokoonia. Ripoti rigetaseni kiao ki'egetembe korwa iga ase omochie o Suneka ogotoka ime y'ebunge ya Bonchari ime y'ekaunti ya Kisii, ritirane inkorokwa Dipon Asanya.